iba jak dua. Belek bang belek. Belek bang belek. Ini bungut apa balik sini? Dia, eh. Belek bang belek. Ah, ah. Bukan, nah, ya, belek. Belek bang bang belek. Bungut, bungut. Ayo, kan, balik. Belek bang bang belek. Belek bang bang belek. Belek bang bang belek. Belek bang bang belek. Belek di siap kemudian. Belek bang bang belek. Belek bang bang belek. Sing, sing, belek bang bang belek. Sing, sing, sing. Siap apa lu? Belek bang bang belek. Belek bang bang belek. Oh, itu yang bisa. Rahayu ping duang kali. Pesan jero, jero dalang begior ping siu tiang di duang kali, pangunyu ja rahayu. Kayang sing ngenah pang rahayu. Calonarang paling spektakuler. Bangunan sing pragat. Kalau pragat atengah. Agak di beten. Onyo perginané sirep pedas. Putih, uyak semén. Tapi seken top. Niki acara tanggal 3, tanggal 4 pesu. Menit biasa mandi sidang. Tapi luar biasa, tepuk tangan untuk semeton titiang sareng sami ring sidang. Yén suba nyak kéné aman, aman guminé. Mabalih, trepti, dagang, lais, guling, payu. Aman, kocokan, rame. Mulih ka jumah jalanan, kocokan bin. Ané sing nglakonan. Ané nglakonan yang sogang cuma ada kocokan. 44. Nih, jalan, jalan, jalan. Viral dalam sehari. Ini, ini. Orang kuat, Pak. 40.000 dalam sehari. Banyak kéweh, orang yén gumi di zaman jani. Yén mau ngomongan calonarang, asal ada calonarang, cek, pak. Pak. Asal ada wayang suung. Oleh dia juga ngundang liak ini. Apa undang sing ngundang selek terus kéné jelema itu. Yén ada bani liak rapat-rapat, apa bin liak mara melajah bisa perkosa nih. Ané raga di Bali, tapi sekarang harus kita pertahankan dan harus kita lestarikan liak-liak di Bali pang sing kanti punah. Yén di Bali ilang liaké sada jejeh nu. Sada jejeh. Dia majalan tengah peteng. Ah. Ini orang. Dia majalan tengah peteng. Ah. Pangéngkén. Menjadi raga di Bali ini ke konsep iraga mempertahankan seni dan budaya, pang tetep iraga dadi generasi Bali, pang tetep ajeg seni dan budaya. Dadi generasi Bali, pang tetep pageh kéngkén iraga magama Hindu Bali. Niki harus tetep. Nah, kalau iraga seken niki, dadi nak Bali, kéngkén iraga dadi nak Bali, pang seken dadi nak Bali, ané Bali. Iraga nak kéweh-kéweh jani. Ku panak-panaké ngajin panaké kéweh. Ngajin kurenan kéweh. Kurenan tiap hari meli kebaya. Odalan di Puseh kebaya barak. Odalan di Dalem kebaya selem. Odalan di paibon kebaya coklat. Odalan di kawitan kebaya putih. Sing odalan melalung. Jani odalan ngelah pura nyang 14 tuh. Lemari besik, bok misi kebaya. Kebayané kamené né. Ané pikir kan, sandalné né, kebayané né, cawetné né, sanggulné né, jenengné sing berubah. Kebayané terus berubah, jenengné tetep, tetep. Kalau begitu ngaliang kurenan baru, Bang. Kalau ngaliang kurenan baru zaman jani nak perlu, Bang. Jumlah wanita lebih banyak dari pria, jadi raga besik-besik ngalih kurenan liu, luh-luh masih nyén kanyuang. Ketimbang ngalih gaé di akuarium, lebih baik jumah jan, lebih lohan. Jumah di kamar dia dindang, dindang. Angkal kamar dia pantat mesti dia. Di akuarium kaca gitu. Jendéla sing misi kaca kan, korden sing misi kurang dia kan. Lebih lohan kan. Libak, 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 libak sing karuan-karuan. Bakal kéto guminé jani, yén iraga sing seken sing pageh, yén iraga sing seken, yén iraga pang taat, lan bareng-bareng jaga seni budaya, lan iraga bareng-bareng cara pangrastidin Mangkudu Gior pada. Mabalih calonarang bukan hanya sekedar menonton, tetapi meresapi apa makna calonarang itu. Pang seken tuh. Raga aja onyo nang mabalih, bisa mabalih, mata gini kelip-kelip, kupingnya apa kalian dengar no? Biasa, ngalih cewek tadi. Walau kamarnya pang pas. Yang ngalih cewek keridian pelih tuh, ajakin jang. Ada aja, hobi masih itu. Biar udah di mangku, hobi itu tetap jalan tuh. Mangku adalah profesi, cewek adalah hobi, itu patuh tuh. Pas tuh. Pas mau boya hidupnya tuh. Segera aja masak. Bagaimana kondisi hujan? Aman? Ya, sementara dolar itu bumi. Bumi rauh sing mandi dia. Dia jenenge hujan, gulem kan lain. Ih, dia kira gulem tuh. Baju selem, mobil selem. Pawang hujan Nusantara, sekala nih sekala. Jumah asal berauh, ragané kemerajan yang ini, Wayan Gulem lain. Dia mangkun ya, Wayan Gulem. Di ngoto kangin kau, lo ngoto nih, dia nyaman itu mobil, bel. Oh, mau gedé. Isin gumi, dia sangat angin isin gumi. Ayo, gambar. Ayo, gambar. Kenangan dang, dang, dang. Itulah nikmatnya alam semesta. Ini, Bang, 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 Bang. Isin gumi tuh, Bang. Anggap kan dia paus tuh. Eh? Oh, nak ulung apa pada misi? Eh? Dari dulu kan. Eh, baju balik tu. Gerakan nyokot nyokot. Misi sing gerakan nyokot. Kalin ci jak Rangda. Kalin jak Rangda. Rangda berangkat naik pesawat. Né mara Calonarang hebat. Luar biasa. Né mara cang salut. Bang ngomong gumi Sidan, nyén sing nawang gumi Sidan? Sing nawang. Tanggal 2 alih tanggal 3 ninggal. Tanggal 4 jadi. Tanggal 4. Penyanyi legendaris pop Bali. Anak Agung Seraka Sidan. Pemain sepak bola Prancis dini masih kuliah. Iya. Zinedine Zidane. Oh. Makanya ditu tingalin Calonarang luar biasa kéné, hebat nih, coy. Mantap. Bangké matrek-trekan, Bu. Pakai bangké berguru. Awak sing matrek seken ya. Mabuk. Kéné jalan gedé dini ngidang tingal ci. Kéné luih dija ci ngalih penabuh luih kéné mudah-mudah. Oh. Gamelan hebat. Dua ke iya tenai bana raga sing niki belah nih. Oh, cuma lihat ke bawah jauhnya. Nak mula kayak formasi penabuh. Formasi apa formasi ci iya aku bedena mesti mau bangun raga. Iya, karena iya uling jam 7 memulai ci kan kejap-kejap. Tadi kejap-kejap orang cicak jam kuda kan di tiba ini. Jam kuda. Iya, di tongos ané sudah dibongkar ini. Uling jam kuda cang ini nah. Cang uling. Wow. Cang uling. Wah, begitu itu. Cang uling jam 7 pemain. Masa? Oh, liwat ngajanang ke kremasi dari nyamannya sing nu. Masa main langsung? Ajak cang main perlu bangké lagi gak? Dah, dah, sudah ada, dah. Ajak cang ke kremasi tunjel kayu. Sing itu kan oyongan di mana? Udah ini oyongnya nang mayatnya ini. Tinggal aja main di keburau baru. Kudang sesuatu melingeh dini. Sesuatu baru tangiang dini. Déwa Ratu melah nang angkala ben 1,5 tahun. Dini ben ada Calonarang, tapi sing tawang raga lé apa sing tawang. Nah, dia udah pikir tuh ya. Sing harus pikir udah jadi. Begitu, bis 1,5 tahun dia main kan. Main, ini main. Nah, oyongan ini begini. Agak saya nendang ini boleh dah sih. Udah sih sudah dipergi kau dia. Cuma bukan masalah. Sing ada sekan nih ben 1,5 tahun, ben ada. Ayo kita. Ben, ayo kita. Yuk berjanji di hadapan itu udara. Ulang-ulang itu ya. Ini mendapat beda. Ayah. Ya. Hau. Aduh, aduh, bungut saya ini. Duén Tuni sudah di sini. Itu, ya. Bayangan kéné gumi luar biasa, méh. Ditata dengan apik, daerah Sida luar biasa. Dija cing alih Pura Dalem né, Pura Dalem paling sugih né. Paling sugih. Ngadem guling dini. Oh, hebat. Cang ané berpikir, cang, nyén mamula punyanyo berenan rebek saja nah. Oh, dangin, oh, dauh, dane. Apa sing dawah? Oh, dangin, boleh, Wi. Sing dawah apa? Nah, nah, mau dong, jam, jam, jam. Kita pendukung, ini macam-macam, nih. Beli, tolong di tangannya ya. Nah, nah, gitu, Bu. Eh, mau dong, itu biar deh. Cang berpikir, ya, itu pasti pala naga. Ayo, pala naga? Uli-uli asal buit, ngomong, udah lah. Naga, manakan. Awak sing awak jingkok dong. Makanya kita hebat dini gumi di Sidan. Dekorasi hebat. Dekorasi hebat. Dija cing alih Calonarang pangelah papat naga kéné. Dini naga dua, ditu naga dua, sing dari jumah ci lindung. Naga, coy. Cang belum ngerti ya naga ini sing sesuai ya punyan gedangané méréng. Nih, kenapa punyan gedangané méréng? Karena ini adalah simbol dari kengesengan dan ya. Sing lagi untuk kemenangan lah. Ini nyampe di ujung lah gaya itu. Nak tuli nak berjejak tu. Sengaja kan sengaja ngising depan ada tarang ji. Padahal nak nusin. Kalau kini pada tu dia orang tu ngap. Tu tinggal ji. Oh, nang ngigal. Dija cing alih nang ngigal dini kan nang ngigal pasrah. Google pasrah. Di pasrah. Ini maksudnya ngomong tuh, terus gue mesti bilang, "Wow," gitu. Itu maksudnya. Sing. Pertanyaan yang bagus. Ditambah ada sing. Matakon ben pok. Di Tabanan, hiu, sing ada. Di sana ini. Sing ada mulu. Nah, kalau ini hebat, nah, kalau luar biasa, pemuda bergerak. Bergerak, jadi bergerak, ngoyong. Mungkin kita nanti mengabang. Gamal biasanya. Ini kemudian gamal oyong ini. Lagi ini banyak bunyi, bergerak, coy. Makanya gini lagi kan, itu, yang ini itu. Itu, itu. Macam-macam. Anak buah pawang hujan itu. Wah. Ada pawang hujan. Kenapa kau di sini, Paman? Guru Drona. Iya, ampun, jangan itu ya, sudah. Iya, udah, Jung. Yuk, liwat, liwat. Ini luwung ini nyelonarang ngurus mobil, man. Sing nak beda. Ya, silakan. Lurus, lurus. Mobil bakal ramah sih. Lurus, lurus, lurus. Yo. Balik, balik. Tolalen, tolalen, tolalen. Hei. Oh, sedih aduh. Akhirnya mau ngomong ini. Mobil, mobil ayo tugas tuh. Ya? Kalau nyiram watangan ini. Itu dingin tuh, anjing. Pokoknya gumi hebat, Pura Dalem dikunjungi oleh banyak kendaraan ini. Oh, makanya dia berada sing nang kolom asal makin kolom. Ini makanya ini Pura Dalem ini sing nang maju. Kayak gitu. Jalan dibuka. Ini udah maju goblok. Wah, ini nyangke gitu. Ya, makanya gitu, banggalah kita menjadi orang yang madan di Sidan, apalagi di ini madan di Gianyar. Cang, bumi Gianyar, coy. Woi. Cing awang-awang pemuda udang nih kompak ada sing cuma sih udang nih burik. Ini kompak, coy, kita buat udang. Ayo. Ayo maju, ayo. Oh, sih. Oh, iya, ayo, ngenang baju ini. Itu yang mirip. Apa yuyu tuh? Oh, iya, ini kompak-kompak. Kompak. Hebat. Cuma dia kok sengaja gitu. Tapi kan luwung, anggalnya gamal marah ini, ngap. Demen cang nikah main. Men, mau bayar tuh. Ci uli Gianyar, bro, gitu. Boy, ci uli Gianyar, main, do nang di ongkos. Taat kepada daerah, ajak yang seni budaya, jangan kita minta ongkos, usahakan itu. Oh, berarti nyet ya. Nunduk cangkem di luar. Jadi, nyet. Mesti orang Gianyar harus sing ayah. Mesti bisa bikin acan. cang mukon ini. Ya cang, ya ci sing mabayar gitu. Tenang, tenang, tenang. Ketawa lah, kapan sih mungkin dia dibayar? Bang, bang, nak nu baterainé to. Nu baterai to. Gua suap baterai minjem oyong mungkin. Nu baterai pecah to. Baterainé akalin to. Akalin apa? Akalin ké Betara pang mitis ké. Akal ké Betara. Nah, manusa pada nang kerja ada, Haji. Akhirnya belajar menjadi ilmu. Ini kéné penonton to. Biar semua kéné, tapi penonton tetap semangat mabalih. Aku karena bakti ring niki hidup Betara, né badan. Ané dibuka sing mungkin pamit. Tadi kéto? Motor né jepit. Oh, ulang to nih. Semalu nonton di muka sama barisan di belakang-belakang, sebelakangan, rauh. Makanya moni kalangan lingan menyupit-nyupit kan di mana dong, mana nanti tiang telah nih. Muncul lingan lari jadi karena saking begitu banyaknya penonton luar biasa. Tiga nak itu kan. Semua lu kebun luar ini kan ya. Apa nih? Dawa ke bagi ngomong dini nih sétra Gandamayu nih. Nih sétra, nih sétra. Itu orang apa kan dia bilang kan dia ciri. Semua nih. Semua nih. Iya, mana cak berjalan baik gitu loh. Langsung. Ternyata gadong-gadong. Maksud cang itu mah. Perempuan kejadian ini. Iya, iya. Ada nak mati. Iya. Sétra, wéh. Ingat cang to nak mati né sombong orang to. Sebenarnya. Ada koné keluargané nengokin, takonin sih. Nah, sementara lebih sehat ya kini ya. Sisi, Bu. Iya. Ini dulu ya. Iya. Gagah cerita ini. Nah, batu-batu mangku tadi kok. Ini gede, Cik. Gagah cerita. Jeneng cicit orang jengagas. Lah, ini cicit cilane. Bulan dia cuma jengking, Cik. Ih, tadi kencang gitu. Lu jelas, cang wani kurang cilep. Eh, bro, sehat. Kurang cilep kadang-kadang serem wani. Masa? Oh, iya, bagi dua kan, oh, iya. Saya di atas ya, ya, gitu, ya. Wah, itu, ya. Kurang cangnya, sing dua orang. Masa? Ketenan terus. Tadi gitu, Dik. Lantai bawah tidur. Kang dhuwur ngoyong. Oke. Ibu ni ngomong. Hah? Dia ngorder, dia ngorder. Asalnya yo kelmaya. Ngorder. Kados minum jelek-jelek. Jangan lagi jengukkan itu. Apa itu jenguk mau keper itu? Tadi keper orang, Ci. Ini ada orang tuh. Ini loh. Oscar. Angkel itu. Ini Jen. Penggol es nih. Oh, penggolan es ini nyam itu. Penggolan es kok itu. Itu. Oh. Nih. Baru cang bener orin aja. Lo kembung sancangan singgah aja. Ini muji kesidannya liwat di penggolan. Ini lekak-lekok gitu tuh. Ingatang ngepel. Iya, tuh, gitu. Mau jangan begitu mereren kan jemak cang apa? Mau cang begini. Boleh ngepel dah. Mau, itu udah ngepel, ketawa ini. Masih ngisi titik motor tuh. Titik ini. Nomor bel, bel. Sepeson lo. Iya, jangan gaul, Bang. Apa tadi? Klakson. Tuh, becik. Klakson beteng, oyong. Sing tuh. Ah, tuh jadi sound tuh. Tuh. Banget nih. Yi mula ni gumi ni selak-seluk deh ke Bangli. Lot ni petuan Bangli, niki anyar. Dajane ben Bangli. Enggak, yang ini katos, Ben. Itu katos. Misi. Oh. Yang ini bongol, Ben. Tadi bongol? Tuli kok. Kalau dulu nangko di tuli kok, bebas, kok. Bener lagi kan? Ada semua salah. Bebas itu. Nah, jangan di bebas berarti malah ngadong nasi. Apa? Siut. Mangkene. Apa? Lungkung nah. Bener ya? Sing kan. Sing ada arti gitu kan? Yo. Bebas. Nang kau, Ci. Nang kau. Ada bumi ngalengan. Apa? Buruan. Oh, lu nanti bebas lakon. Kalau man liunan, ya di bebas ngawang gedé liunan man. Apa man? Lebih. Sebenarnya lebih nepu ci gumi kéné. Apa kabar binatang, apa kabar? Apa? Serangga. Serunggu. Ini ngaohang di lapangan ngelon pada gumi, tidak perlu ditambah lagi. Apa? Pas dalam. Pas dalam. Kesian, joh. Yang gue mesaut, beli, beli. Oh, tahu, men. Yang gue beli keras hidup. Yang jangan-jangan tuh nanti sokir. Ini ada, ini ada keluarga, ini keluarga. Tuh ada nih jalan ngosok bekan ya, tuh. Si megamel. Sing nawang ci cuma cerejin nih. Sepuh tuh raja ada nih nengok. Ini mungkin nih. Apa ya tinggi? Tongos tenget. Tongos tenget di sidang. Kan? Tongos tenget. Ini nongos. Tongos ini maksudnya. Tongos ini tongos tenget. Pura Dalem apa sétra nih? Sétra nih. Lone sétra. Nih pengun. Nih sétra masih. Aja nih sétra. Lone sétra. Yang mulai pengauh nih sétra masih kena. Apa tuh? Sétra iya. Wah, loncat kau sétra mana? Bangkau ada nih ya. Itu kan sétra mana? Oh gitu. Lone sétra. Aja nih sétra. Sétra. Man, yang ini jalan. Pura Dalem. Sing. Sing. Jalan malu mara pura sing. Sing pura jalan malu mara penyengker, mara ke tengah ke pura. Pemimpin san bungut si ngomong. Sing, weh. Nah, ini. Sétra. Sétra, sétra. Sétra. Sing. Semangat orang gitu, Sat. TK. TK apa? Taman kanak-kanak. Oh, di ini di Bali ada taman kanak-kanak, taman ke Madura, sing ada taman kanak-kanak. Apa ada itu? Tak koncang pernah. Di mana anaknya sekolah? Di sekolah baru man taman anak-anak. Nah, itu taman kanak-kanak. Wah, mesti bungut. Anaknya sekolah di mana, Pak Ji? Anak saya baru man taman anak-anak. Ada TK itu. Berarti sing masuk dong. Hari kita? Di taman ngoyong anaknya. Hari taman? Tuh, man taman. Anaknya ada di kena. Man taman kena, kena. Apa kita kena? Enggak. Masih ngerti bahasa. Man taman nak kena. Benak kena. Man taman nak kena. Man taman nak kena. Nak kena man taman. Bodoh nak kau itu mah. Oke. Boleh baca dia itu belas masuk. Saya tinggal aja ceramah, Ci. Tunggu, Ci, deh. Lu ingat? Enggak udah uyut, belum baik, belum lengah, Ci. Saya lengah, Cang. Ingat? Uyut. Nyén uyut. Mana namanya orang yang uyut ini, Ci? Nyén uyut, nyén uyut. Nyén apa? Makanya jangan musuh. Nyén uyut. Mencing ini kan, uyut di tengah. Pecah lu. Nyén. Nyén, kadén. Tuh, tepuk. Tepuk mau nih, mau lihat. Adi tawang, Ci, besi tepuk, adi tawang nak uyut. Tuh, man, sekian jangan dong. Masih tepuk, adi tawang. Nah. Inilah gedé. Makanya kita belajar bagi ilmu. Nih penabuh latihan. Latihan. Ini persiapan pemuda luar biasa. Ngider buana nih. Ngider buana gending Déwa Ratu melah-melah nih, ngigel mau malu. Kita. Hau ngigel malu kenyap bareng wortel. Oh, kita mah. Itu tongos tuh buku jelas tuh P penabuh gitu artinya itu. Awah, si P itu parkir bojok. Sing ada wae. Tadi sing. Bukan ada parkir itu. P itu artinya dana rambu-rambu lintah, P artinya parkir. Sing. Yang ada P lingkar sore gitu artinya dilarang parkir. Nyén P. P, P. P. Sing tadi parkir itu, yang mau coret sing tadi parkir. Sing. Berarti setiap motor ngoyong itu coret eh. Ini coret itu gini maksudnya. Maksud di parkir? Simbol-simbol lalu lintas sebelum itu yang lampu merah artinya berhenti. Lampu kuning. Hati-hati. Lampu hijau. Merah kuning hijau. Merah kuning hijau, hijau di jalan. Lampu hijau artinya jalan. Jalan. Yang jumacangnya asal ke barat, pani. Ipidan nak kéto, Géla Brani Gedé Madé di Gianyar Sangkaro Barat lampu terobos. Ini terobos ini. Berani. Takonin jawab polisi. Kamu ke mana? Ke Sidan, Pak. Ke sini ya? Iya, Pak. SIM-nya gitu langsung. Oh. Mati SIM-nya. Nggak apa-apa, yang penting jelemanya hidup, Pak. Tapi jelemanya hidup ini masih di siapa, Pak, hidup? Mun SIM-né hidup, jelemané mati, nyén bilang. Apa SIM apa? SIM, surat izin mengemudi. Janganlah SIM masa. Masa? Surat izin berjalan. SIM perlu berjalan, nggak SIM ya malah sini. Di SIM orang sih. Tidak ada enam jalan oleh SIM. Kumaha, mun sing majalan, kita cuma SIM. Yo, man, cuma, man, si SIM. Terus? Terus? Kompak sebeng sih. Iya. Iya. Ini sih nyebet sih. Lu nyebet yang bungut sih sebenarnya. Di kalau baju malu. Nah, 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 nah. Tadi ngigal, ngigal. Kenapa? Udah, nah kita legal ya nih. Ayo, ulang, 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 ulang. Masih bisa mengambil. Raja Panglima Cai Ngigel ngatur ngayah dini pada di Pura Dalem Sidan. Wangsing inuyan iraga cancang menengani wénten yang. Tatapang sukir. Sang bara sing jin, jin. Oh, iya, tuh. Baru setengah, baru setengah. Dingeh, dingeh, dingeh. Belembang, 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 belembang. Hei! Belembang, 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 belembang. Hei! Benci baja dua. Belembang, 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 belembang. Bungut aku balik sini, jam, eh. Belembang, belembang. Ah, ah. Ini nah, gamelan. Pang ada nerusang gaén dia. Ah, ah. Iya, iya. Belembang, belembang, belembang. Selam. Belembang, belembang, belembang. Selam. Ini selam. Ini belum orang. Belum, belum, belum. Ini belum. Belembang, belembang, belembang. Belembang, belembang, belembang. Bungut, bungut. Ayo, ayo, ayo. Belembang, belembang, belembang. Belembang, belembang, belembang. Oh, gitu, jangan. Ulang, ulang, ulang. Aduh, ulang, ulang. Ini sini, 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 sini. Mau seperti apa? Oh, itu yang bisa. Pasti ngalih tuh, paling ngalih tongos parkir tuh, bisa menang aja, beng, menang. Nah, apa iya deh, Yan? Udah, iya, menang aja ini penonton ini, yuk. Maksudnya? Ini lah Bang Iya tuh, udah lah, jodoh Bang Iya. Ini lah gede. Ini baju senam. Oh, Bang, di apa orang? Hei, di apa orang itu? Di tukang semprot yang ngoyo. Oh, itu. Oh, itu. Eh, tukang sound liak, eh, boy. Trompet. Trompet. Semua. Eh, nah, nah. Ada begini gini. Enggak. Oh, perempuan ini saja. Apa? Macam ada gitu, ada mau balik, pakai ajak ke Bobalang. Kemudian? Itu kena masih ya. Trompet. Suke. Di mana dirimu? Suke. Nah, rahayuang, berjalan rahayuang. Mencari dua dong. Dalam mimpi. Oh, dalam mimpi. Ragu gini. Suke. Sengat mati. Oh, jangan mati gitu. Dia nengil juga. Dia lagi mati. Berarti, nah, nah, nah. Nah, berarti mau bunyi, saya dikira mau bunyi. Nah, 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 nah. Trompet. Suke. Trompet. Sengat sing memuji. Mau jalan sih, ya? Oh, mati. Aja nih. Angkara tawa aku mati, mau mati. Ada yang dialo manusia mati. Mati dong. Nah, manusia tu bawa ada dengan takdir, benar ni mati, benar ni hidup, benar ni lekad, benar ni nganten, benar ni jalan. Sing ada yang nentuang. Terus busan sih, cang dulu Tabanan berangkat sih. Ingat. Di bypass itu pun cang tabrakan. Kamu dengar ingat? Dalam cang tabrakan tuh. Ingat. Sopir-sopir minibus menyepit jadi kene di Mimi. Oke, ini lah, kan? Nah, ke dalam cang sih. Ke dalam kengkean. Mati yo. Mana gitu? Palas nas jak batis. Oh, berarti begini. Sing palas nas ni dhuwur batis ni. Bener tuh, Bu, ya? Sing palas, yen ni atep merempet. Palas. Berat nih, baru nih. Oh, ini nyebut timpal itu. Siap ngelep mungkin tuh ayo kali. Apa ora? Uli ni tekan. Iya. Mati suka ganjal suka. Mun ganjal kena naik, supirnya mati. Ini ngelamun dong. Oh, oh, kita hidup, do sangat ruang dua enak berdua semua. Masuk, aku mau konden benar nungikis, tiba-tiba bernungikis gitu. Sing kengken, sangkal cara jami kita orang. Kengken jadi. Nah, kurang kasih. Masih sing ngerti gitu. Sampun rekit sandikala. Mé, angkat tuh bunyinya. Sing mé masalah baterai, mé itu ya. Angkat, angkat. Nah, mai jadi bungut jadi sekak kok. Itu khusus promosi ci untuk ngamah-ngamah ci. Dija cang Calonarang, urip ngamah Tompel. Suba mulai manakan roh halus ya. Di lawang kéné, petang-petang bani mau munyi sih. Ada apa rumah ya? Ini negara Indonesia orang berhak berbicara. Hak, hak. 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 Ih, nah, nah, ih. Bang, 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 lah, kaé. Ih, ih, ih. Ayo, ayo. Batel, batel. Adi bungut iso. Tegong nih. Benar, nama gamal songgit, songgit. Adi songgit orang. Apa mau celaka bungut? Lihat! Aduh, tuh mati ya lampu. Tenang, tenang, tenang. Sing ada lihat lain teko. Tadi gitu? Lampu merah pasti meredenya. Boleh coba. Lampu merah, terus mari lihat maju. Lupa lampu hijau, ya main. Ya. Sané wénten riki ring sajebag jagat Jidan. Belah pané undang, belah pané lihat sakti paling. Lihat belah pané. Tulikup, tulikup, tulikup. Lihat tulikup. Tuh undang apa batu mainnya? Wong. Tulikup dengan batu nih. Aja, aja. Satu, baru saya ingat. Lihat. Dajani. Iya. Apa Dajani? Lihat nengok. Iya, nengok, iya, lihat. Mencelep bensin lihat. Lihat ya, Jor. Bukit Jati. Saluiran lihat. Bukit Jati. Lihat berenang. Kolam renang ada itu. Lihat Keramas. Lihat Keramas luung, Bu, nih. Boleh, lihat Keramas. Lihat Keramas. Pakai Sunsilk. Sira sané uning angeluh, andesan rangkana, nglarang ilmu pembiakan. Nah, Yan saja ngluwanin, meneng-meneng raga di rumah. Sampun mriki mapan tiang ten wanden. Jelas. Tiang ulu-ulu niki. Niki hanya pertunjukan. Nduk. Eh. Cuma ini kan. Wah, mau keluar dari mangku, wanden. Wah, coba. Rahayu ping duang kali. Sang murid jero mangku dalang tuyul. Semeton titiang sareng sami. Calonarang adalah bentuk daripada implementasi bagaimana kita mengenal namanya tradisi adat dan budaya. Apik, apik. Mangkin niki ngraosang liak. Yén saja bisa ngeliak, yén saja bisa ngeliak. Niki jero mangku dalang dukceng. Dukceng? Ané bener dukyor, ané bener kan dukceng. Cakep ya, Ceng? Apa? Dukcil tadi. Sira sané wikan. Pang sing pocol ngendon mai. Yang uling Tabanan. Uling Batuyang. Ki Bengui. Ané pokan pilih. Yes. Semakin tua sih ya. Nanti dibaca. Liak Keramas Tuang. Besoh. Oh, Cina undang gitu, Pak. Liak. Ini baru angin. Di manakah engkau berada? Belum, saya cuma gede yang mencurang. Sekali dia undang itu begede. Iya. Sajebag jagat Bali. Anu melarang, anu lo. Mesti sisi mencelana. Sakana. Anu lo, anu si, anu ranjana. Anu lo, seksi sama celana. Dah. Anu lo, anu si, anu ranjana. Anu lo, seksi sama celana. Sakana sing undang. Anu sekan-sekan. Jero Mangku Jubyor rauh ngundang, yén sekenang ngundang. Iya. Sekenang ngundang. Hah? Jangan sekan ngundang. Sing perlu orang sekan ngundang, ya undang, ya. Hah? Kalau undang, ya. Hei. Nian ya, Niko. Mari. Mari kita bertutorial. Ini undang nih. Undang aja. Iya? Iya, undang aja, sampai lagi. Cang itu aja dia. Nah, undang, undang, seluruh Bali, undang, cing, undang, seluruh Bali. Saya menerjemahkan dia itu. Undang seluruh Bali. Iya. Seluruh Bali. Nah, itu caranya. Cang orang liak, cing orang kangen-kangen. Hah? Liak. Seluruh Bali. Di mana pun kamu berada, aku menunggumu. Kalau memang kamu menjalankan swadharma menjadi seorang pengliakan, jangan ragu-ragu, jalankanlah. Ini adalah tentang hidup dan mati. Begitu. Kamu tahu? Terima kasih peserta nomor 1, nomor 2 sudah menunjukkan kebolehan. Silakan peserta nomor 0. Ijo sudah pemenang kali ini dia punya. Makanya gitu lihat. Asli orang lihat sini. Orang lihat aja. Pancing nih kalau banyak nih. Aja. Jalan. Dada pengtangkilan minakadi kewenangan Rakryan Nupati. Nah, maksudnya. Jalan, jalan. Saat, saat. Ini nguyung jadi. Iya. Tidak lah, Nek. Masih dini terus. Ceritanya bocok. Oh, bocok. Ada. Tidak lah. Bawa saya. Lalu tinggal di tengah. Gusti Patih. Pecalang tuh ya. Terus. Ah, niku margi ijen ini. Ijen margi ini. Buka ini, buka ini. Terus ini, terus ini. Ini. Ayo, ini. Ini, ini. Lembek sini, selem. Sané ring sor tinggal, nah, dulu. Iya, iya. Ini bos bisa nih, Bang. Buka, buka, lagi buka. Gus, Gus. Nanti kita. Mentok nak ada aja. Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih Durna Medal Palungguh Ratu niki tigang padangan mangandikan sampun nénten menawi sapabargan Gusti Patih.